Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ni kito ikuti klip ni, kito gi tengok kawase Jabak wilayoh Naro. Ha, ketemare ni uje turun lebak, wak wi air bukik turun denge derah, denge cepak. Nok wak wi lipoh batah ko kawase tu tengok. Kito pakak gi tengok, ikuti belako. Long kito pakak gi tengok lagu mano. Ha, tu dio. Lagi, lagi doh, lagi doh. Oi, tak gi lemah wak tu. Wah, ai lu mari juga. Oh, iya kalau. Wah, air bukik eh. Makin lebak. Oh, duk tahe kelik pulok ni. Duk tahe tu je. Nah, ni demo duk we tu. We sapoh. Sebab dio ado gembong eh. Sapoh, sapoh. Ha, hok biar tengok tu, kok like ataupun kok share deh. Bagai ore kapong kito tu tak nok tengok lah. Mano tok air ni naik denge sesio pun tak buleh jadi. Ha, sebab air naik denge kejuk jugok ni. Payoh doh ni. Uje tak apo je. Uje lebak. Nok tu uje lebak. Air berderah. Ha, jadi lah ni demo duk we tu lah tu, we sapoh. Di gembong. Di gembong. Ni sebab perah gembong sumak. Mari, mari tengok ni. Ni atau tak de, hapa tak de, hapa nyo galo, atau demo tak de kek. Ha, demo tak de kek nyo galo. Duk de air, tak tahu kalu uje lebak gi arah tu banyok nyo galo. Ha, nang remak nang kuah. Iyo. Ha, ngano ha. Beloh, beloh. Maaf. Asar seruk sama. Hok mano tengok ni, nok buleh mari tengok ni buleh lah. Nok hai pun buleh lah. Ujung tahu lembu siapo duk tengoh lah. Bende tu. Oh, Kak Soh. ที่ไหนคะ Di Kampung Jabok Samakki ni. Kampung Jabok. Kampung Jabok. Kampung Jabok. Belukar Bok Buloh. Ha, tu. Ha, ni pun pegawai-pegawai ya. Duk buat sapoh. Yo sini ado gembong eh. Payoh sumak. Tu demo cek lah. Bukan nok cek. Hok bimbe kali ni galo, tak tahu tu eh. Banyak dah. Nah. Ha, tu. Assalamualaikum. Sedang ore apo lah, sedang tengok. Di sini kampung Darul Makruf deh, kampung Jabak kito. Sekare ni air lipoh batah. Tanyo lebak. Kuak dok? Kuak sekare. Air kuak. Kuak katonyo ni. Di kampung Jabak kito ni sekare ni. Uje tak berapo minit yo. Makno katonyo uje ni lebak ah. Deh. Nok kato musim boh pun tidok boh lagi. Ha, deh. Oh, basoh. Lebak ni. Masuk tengok tu, ha, nyo galo nyo kali kak yo. Tuai tahu. Jom ke. Allah, Allah. Mano? Aduh kah? Ni hok sok-sok hari ni. Kito ado klip dok. Ini dio. Ha, di sini kampung Jabak. Nok wak apo doh kito ni? Dok lesok. Ai, kuak lah. Apo ke, jom ke? Jom. Ado lengoh ni. Ado kak ni, ya, ya. Mano kak ni? Kak ni. Oh, banyok ore tengok. Ambik video tengok. Sakinah. Masri sama. Tak iya. Au, okey. Kok ni kito nok gi ke apo dah? Ha, tulung nyo galo. Tahu nyo galo pio deh. Kito tulung lago dah. Aku derah ni, derah ni. Oh, dale ni, dale. Ini bende ni. Ah, sekat pokok dah. Ado dale nah. Kito nok tulung nyo galo. Habih. Sini ni di Kampung Jabak. Kampung Jabak ni banyok. Ha, Lubuk Beloh. บ้านจาเบาะ ตำบลสามัคคี อำเภอรือเสาะ. Tok biaso gi di sini, gapo dah. Ai boh, ha, lipoh batah. Bule 10. Baru masuk bule 10 dah lipoh batah di sini tok biaso lagi, ha. Makno kato ai ni sapa denge tidok, kito takdok kawa deh. Denge kejut. น้ำท่วมเดือน 10. Hok ado pahu buleh nok gi mai pahu ni. Kito gi mai sini mula-mula. Keno boh. Ha, boh kito ni. Ha, sebagai pemudo. Ni boh kito ni. Bangun tido nampak ni boh kito ni. Dio motor ni kato ai sapa mari selalu doh. Ha, ni. Ni doh hok tuo ni. Hok ni hok ceroboh sebagai yo hok ni ya. Ni. Wah, ni oleh bang. Ah, sapa? Sapa? Oh. Kerak kat Pulau Guni. Keno tu kerak hok kat ni eh. Pulau Guni. Yo temu bawa tu deh. Eleh hari. Wah, sapa bang? Lagu mano bang? Eh, bukan kata dia malu kat sana lagi. Dia malu kat sana lagi. Oh, ni. Tengok ni. Ha. Atah nayok ah, seorang lagi. Atah nayok. Kong, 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 kong. Cek, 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 dek, cek, cek. Ni sapa sebagai. Saya kong. Halo. Hei. Allah, kenapa dah? Kau tengok, kita tengok tadi kita nak gi buka air tandok di bukit. Air tandok di bukit. Kita sekarang ni tengah nak gi dah. ไปดูกัน Yeay. Kita nak gi buka air tandok. Sapa, sapa. Sapa, sapa. Gimana? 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 Ni tu kerak ni, biar temu kerak kok bawah tu, kok buka tu. Lah tu. Yo duk dia tu kerak ni. Ni kerak dia, banyak guni kok. Tahu tu kerak lah ni. Temu apa guni lah. Kerak. Kerak dia ni. Kok cari kerak lah ni. Kok temu kok bawah nung deh. Tu ya apa kata kerak duk sini guni keno. Yang ni kemek gi jual lah. Nyanyi suai dia. Ketek kerak bagi 3-4 hari. Ha, gi, gi, kita nak gi tengok di tandok, Pak. Di tandok, di bukit, Paco. Kita nak gi buka tandok. Paco, Paco, gi Paco lah. Biar, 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 biar. Gi Masli lu, Masli lu, Masli. Ipah, ipah nah. Ha, tera tengok lu. Oh, dah tak gamak. Tak apa, pusing. Oh, tak gamak ya. Tak apa, gi saja. Ketak apa dah ketak. Ni kita nak gi tengok jire-jire. Ha, jire-jire rumah kita. Takut. Ha, di sini lipah juga weh. Tak apa, biar kita tengok dulu. Di sini lipah juga. Yo, ada jalan di sini. Lipah kat sini. Lipah ni, air ni. Oh, banyak nah, banyak ni. Oh, air tu. Okey, tak leh, tak leh. Lubuk, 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 lubuk. Ketak, ketak. Kita gi tengok jire. Tengok tu. Tak lagi. Lagi lah. Paco-paco lalu, bah. Lagi lu, gi leh, leh, leh. Apa semat, apa semat ada banyak? Oh, ada banyak lu. Mau ambil lagi. Oh, lalu dah kita. Oh, basah, oh, basah. Wah. Tugah dulu. Kabur lah kau. Nak kacau tiga. Basah ku. Basah. Terosak buka iPhone dak ni. Ha, ni, ni, digetak. Digetak. Nampak ni. Lagi tengok ni. Tak ada ni. Tengok ni, tak tengok kata dah. Digetak. Tengok ni, mulai benda ni. Tak tengok apa. Dah. Tak apa kita ni. Buat apa basah? Air tengah baru dak sapa. Amat dah air sapa. Air tengah baru dak sapa. Oh, ya basah. Kok tengok tu ah, kok like, kok share deh. Banyak-banyak. Lagi mana dah ni? Nak terpelek tak pelek tak tahu lah deh. Tapi di sini bah lah. Aduh. Tak email tak tahu pun. Tak, tak. Nak gi mano kan? Nak gi mano? Pulau. Pulau. Pulau gi wak nuni kau. Masuk buka. Bahasa Inggeris gigi. Jalan tu. Yo, yo, jalan, yo, ada, ada, ada kuat. Liko wak nuni dah jalan, bukan? Jalan asal ini, Kak. Tepi asal ini. Saya Adi. Saya Adi. Jalan, jalan kat kiri ya. Betul lalu kak, lepas ค่ายทหาร betul, pada ada kiri ada sanyo padi. Cabe tu, cabe sanyo padi tu. Yo tulih บ้านบาวลูกา kak suk betul. Yo likung eh. Oh, ada apa? Dale, askak ni tak tutup. Mau ada. Demo tak kena. Gi, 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 gi. Sanyo padi tu tak ada yang lain. Eh, mano pak? Tapi tengok lalu kau. Sanyo padi nyelik kiri. Yo dekat kok บาวลูกา. Dah. Pak nok gi yo yak dah. Gi, kito gi lu, kito gi lu. Gi. Yo, yak dah nok gi. Kito nok maye lu. Alah, leh. Tolek, tolek dah, tolek. Tolek anak. Lagi. Eh, payoh apo? Buka pitu. Biar bawa ah. Payoh apo buka pitu? Buka, buka pitu nak atas dulu. Tu piang dia. Yang yak depan. Iyo ni. Kalu piang. Mano? Ya, ya, ke mulut ah. Ya lah. Gi mano kak ya ke mulut? Tak lagi air lipoh. Poh atah. Nok gi nok luka. Kalu nok tolok tak apo. Ya, argah, argah. Buleh seknyo, tapi keno turun jale ah. Kalu ngawak mutu ni tak tahu balik tak tahu tu. Ha. Ya. Yo situ ya di parkir ya. Oh, di pasar aku. Oh, tak tu. Ya ai gigi star ya hai. Ya sini tak apo. Balik tu. Kak, keno turun tolok gak lah. Acai-acai lagi pun. Basoh lah. Malam ni lagi kering gak? Tak. Ya, ai bukit tu. ที่ไหนคะ บ้านยาบอก Oh, kok rumoh yo pulok dah. Kito buke apo tu ni. Allah, ai masuk Allah. Masuk dale dulu. Masuk dale. Masuk dale. Allah, kok apo tu? Tu apo tu? Tak ado li, tak ado li. Tak ado li, tak ado li, pe rumoh yo. Dia tipu dengan ni ah. Ah, ni. Mano gi balik? Kerak, cek keru-keru, ai masuk boleh ke sono. Sikit balik budak nah. Ya nak, ya, ya. Eh, tak gi pacu, tak gi pacu. Ya, ya, tak gi pacu. Gi ya, oh. Pacu, pacu, gi pacu. Tak gi pacu dah, pacu. Pak ah, kotok ai. Ataupun เครื่องเก็บน้ำ deh. Sebagai kampung ni. Kampung. Banyak lah. Ai. Dia keluar iPhone. Kena. Lagi try tengok dulu. Sebab kito nok gi buko ni untuk buat pasir dale kole tu lah. Ha. Kito bukit, bukit. Bukit. Ya, buat ni bukit. Oh, batang ayam. Oh, nak kato ayam. Masuk ku. Sini, ni kampung Yabok ni, Amru. Ni kito dok cek. Ha, kamu dah. Tengok, tengok. Ni kito lagi pacu ha ni deh. Pacu, pacu. Lipoh dah bawah tu. Mano tu? Kalau aku nak tahu ayam, payah ni. Tadi no. ที่ไหน ที่ไหน Kampung Jabok. Kampung Jabok. Darul Makruf, Kampung Jabok. Dia panggil ตำบล Samaki. Ha, Darul Makruf หมู่ 8 ตำบล Samaki อำเภอ Resak. Ha. น้ำท่วมเลยนะครับ Kito lagi baco ni. Cakap, oh, air sini lipoh jugo. Allahu Akbar. Lalu ke sini, sini. Air sini ni. ทีมงาน kito turun. Lagi, lagi. Ha, ni. Boleh. Ha, lipoh gak di sini ni. Lepas, tak lepas lagi. Tak apa lagi. Buat dulu. Tak lagi, lagi. Lalai, lalai. Muka tak padu, lalu ada kecap. Ada lagi. Be, apa ni, be? Ha? Dia tuju tu dalam pula ni, mai pula ni. Dia tu dalam. Pai, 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 pai. Oh, dalam, dalam. Dah. Oh, ni kito tu. Tu mapuh buat dah. Yo. Selalu kan ayo mula makan. Air kuat ni. Ni sebab mapuh keno lah rosak lepas ni. Ni tengok ah, ni air baco. Oh. Kuat lah, kuat. Kuat lah sekali ni. Kito nak buka air ke tak? Ni, kito nak gi tengok air di tanok. Apo di เขื่อน Balang. Di kampung kito ni. Deh. Mai tengok untuk nak buko yo. Sebab kito nak basuh. Basuh. Ni. Assalamualaikum. Hok tengok semuo. Oh, tu. Air kuat yo. Kuat air ni. Kito nak buko. Basuh-basuh. Oh, tak apo, deh, deh, deh. Deh, deh. Ni. Ni kito duk เขื่อน kampung kito ni, kampung Jabok. Oh, ado tuju dalam, oi. Jom, jom, jangan tengok, oi. 12 orang tengok ni, lepas. Dalamnyo ni. Di sini dalamnyo. Baik, baik. Air turun lebat nah, baik tu. ระวังด้วยนะ น้ำแรง Yo, terima kasih Kak Jang. Ai boh puluh-puluh. Tengok leh bapa kumo ni sebelah ni. Kak Jang, Kak Jang. Jangan tengok leh. Warna ni. Bewo, bewo. Bewo, bewo. Ni nok buka ai. Tok nok we sapoh-sapoh pasir-pasir. Lepah pado yo we tu, ai suguk boh keno kito buleh pakai ai suci. Oh, sebab kito buka ni tok we sapoh. Sebab ni. Tengok ai tu. Biar rosak nak gi lah. Tak gi nak cok. Gilo. Wah, ai. Ni dah ni. Ke Malang. Hai. Wak nah tu. Ini di Kampung Jabok. Kampung Jabok. Bukan ni ataupun บ้านยาบอก หมู่ 8 ตำบลสามัคคี Sekarang. Tak mampu apa beli lain. Hah? Kito duduk bawoh, kito angkat tengok air bawoh. Allah, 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 Allah. Kito nok kokang tu tu. Uje tak berapo minit yo. Air naik, nampak cepat, uje pun lebat. Ke air tu. Tengok tu. Alah tu. Pacak. Allah. Tu dio. Tu, tu. Buka dah. Buka tu. Ni aku tak angkat. Yo.